Lobmung bijapni number, lobmung le number wngo, odai chapter wngyawi. Lobmung number 33 ni 12 podno ang porinai. Subraino Kaitor hwnai a dopharokno hamchajak. Bini bosong wngna hwnwi chongnairokno hamchajak. Kaitor o kokthaini bisingtwi chwngno kupulung khe hamri khaithung. Amen. O kokthaino poriwi ang Eden thaibwlwngni kokno kisa sanani muchungo. Eden thaibwlwng ni a kahinino swkang kaisa rwngthokma sanai. Diamond chwng sinio na, diamond kebo da nukha, mokol baithang dak dak khe da diamond nukha, yak kisa lai kisa. TV rogo nukmaya do, soi exactly ekdom yago. Do, TV rogo le chwng sio, chinma rogo bo diamond kwchwng kwchwng khe khoklaimani, hira khoklaima tong le na. Phiyaba o diamond no nuknai borok khub kom. Hinkhe o rwngthokma hinkhe mo hai, salsa borok bike bai thang tini o bini solani diamond kaisa budul sa kwlai torokha, marble sekta. Lama budul kwlai torok. Hinkhe a diamond no chwrairok nugwi, a diamond le plastic hai khe bo diamond hai khe swnamjak tong le kwbangma dal bidal ni. A chwrairok nugwi bo le marble hai wngjak abo. Hinkhe siniya ba, aboni mulyo no siniya ba. Thwngte, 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 selajak khe pursa khikoi khitai mano jaga o khitai rok. Hinkhe a lama gana o kwlai kha. Amo hai kheno borok okra khoroksa a lama twi kwchwng khe nugwi mole tamo wngna hwnwi khosa kha. Hai phano a borok bini lama o diamond no bo nukya kho. Aboni bagwi mole tamo hira hai tongo. Chwng Kokborok bai diamond no tamo hwn? Yak tisala sab saiman. Hira le Hindi kok eba Bangla. Mokta, mokta. Kwchwng long hwno do, tabuk dictionary no, tabukni modern dictionary bo rwng nai. Kwchwng long hwnwi hwno, diamond no. Ang Kokborok norokno phwrwngnai do. Hinkhe tamo wngkha, lama o kwlai kha. Hinkhe borok khoroksa okra chak, mane okra kisa okra nukha. Hinkhe bo obo kwchwng long de, diamond de hwnwi bo nai nai kha. Hai phano bo kaham khe sini sukyani bagwi, "Diamond bo, bo plastic se na," hwnwi khibi rwkha. Phiya salsa o rangchak taknai rok da, bono tamo hwn baniya de he? Ha? Baniya le businessman hwnmani kha da. Hinkhe o rangchak omo hai taknai rok, abono nugwi bo solao dai tamo thangkha. Hinkhe diamond no sininani bagwi tamo khlaina nang norok sai de man? Diamond no sininani bagwi hinkhe diamond bai kheno test khainani nang. Abo khe the heart of diamond hinwi sao English bai khe. Mane diamond ni aswkno kwrak, abo diamond bai simino diamond no test khai mano. Obo diamond de diamond. O kahini o ang sana naimani khe, o diamond bwswk dam, uanama singcha bwle, joto mana muchungo o diamond no, chima rok nukha khe ba dak rok khogwi dalma rok chwng nuk bwle na. Hinkhe a dak rok khogwi dalang kha khe oino bo a nai rok bo abono mana bagwi a diamond no naituk lai thang lai bwle. Tamni bagwi khe diamond khe belai mullo, belai doro. Doro ya le morok, Kokborok bai khe. Belai dam da morok. Phiya ba borok abono siyani bagwi bongni aro da damni morok diamond yago hakhe nai tong phano se borok abono sinani bagwi a hamari keplai thang bai. Tabuk phai elembakni kogo chwng thangnai. O Eden thaiblwng, nwng tamo aswk naithok tok phano ani bagwi aswk swraimung wnglang, obono ang tini o norokno sanani muchungmani. Eden thaiblwngno Kaitor swnam phuru o, puilani simi salsani swnam phuruni simi A Eden thaibwlwngo tamo tamo tong no sai de ba? Aro mungsani obak kwrwi. River, four river tongo, Euphrates, Tigris, Kokborok bai khe twma twma hwnai o jaga o chwng elembago nai khe nukna. Do. Sudu abo simiya. Twi tongo, bwthai dal bidalni chamung tongo. Tei aroni harok nai nai di do, 2 odhai ni 11 no pori di. 10 ni simi pori thangna. Eden thaibwlwngni twima kaisa yorwi aro twi nango. Aborok, abo aro khakjagwi twima kwrak brwi wngkha. Swkangni kaisani mung khe Pison, abo Habin. Omo oborok kwbangma ang saka do twini kok. Hinkhe aro rangchak tongo. A hani rangchak kaham, thokmotom tei holong kaham, monirokbo aro tongo. Tei porikha khe teibo kwbangma manai do. Ang sana naimani khe, o Eden thaibwlwngo Adam bai Ibi chini Tiprasani yong simung, yong simung mande nok saida man yong simung tamo? Yong simung khe philosophy. Do, yong simung hino do, YUNGSIMNG, oro naibai norok. Yong simung mani khe philosophy hwnmani. Chini Tiprasani philosophy o puilani borok sabo. Norok manai bwkha o le tongnai. A borokni bumung tamo? Puilani borokni bumung. Dangai phai ba, dangai pha bai, dangai ma. Sika de? Sika na bole? Adam bai Ibi no chwng dangai ma bai, dangai pha hwnwi chwng sini lai tabuk do. O dangai ma bai dangai pha, dangai pha bai dangai ma, yagi do, dangai pha hwnkhe ba chwla, dangai ma hwnkhe bwrwi. Borok ba Eden thaibwlwngo tongkha. Eden thaibwlwngo mungsani obak kwrwi. Bwthai dal bidalno nwng chana khe bo chaui mano. Aroni twi kwchwng kwchwng o tinta charta bupra tong hwnwi kaibrwi khe bupak brwi sable. Aro thangwi tongthogwi tong mano. Tabuk chini twirok o yang North Tripura side o thangni do. O twikhrekni o yang holong bosongni ha khe chwng khuyui thangkhe. Belai thanda, phiya bo twi thogo do. Amai khlaiwi, chwng o Eden thaibwlwngo bupra brwi khlaiwi aro twi tongo. Twi nwngna khe twi bo borok nwngwi mano. Khum bubarok bo tongnai, buphang je bagan singkhe ba, Eden thaibwlwng singkhe ba, bubarok bo tongnai, mal matarok bo tongo hwnwi sable. Tamni bagwi hwnkhe Kaitor o dangai ma bai dangai phano sajak, tabuk norok nai di. Borok mwrwgwi tong ta. Mungsani bagwi phano borok a Eden thaibwlwngo obab kwrwi. Chamung chana khe bo twma pa tabuk romdi. Ani pastor quarter o da, tamo tamo thasuk jora khe thasuk ang chao. Hinkhe mukhwi yongphak siuna chwng, mukhwi yongphak bo tongo, abo chao. Hinkhe leheri le sini de, leheri tongo, abo bo chao. Hinkhe tamo kokiya, kokiya no hwnna ble? Papiya na da? Kokiya bo tongo, abo khe hai tok rok se chai thangwi. Ang sanini naimani khe tamo? Ani o compound chikono se aswk bwthai bango hwnkhe, a Eden thaibwlwngo bwswk dal bidalni bwthai tong khna, chwng uansuk da nai khna. That means, ang sanani naimani khe, borokni mungsa obab kwrwi. Phiya, Kaitor borokno kaisa dagi rimani tongo. Chadi, tongthok di. Kaisa jinis no nwng ta chadi. Abo wngkha sima phang bwthai. Je dino nwng cha khe, nwng Kaitor sumsok. Aswk tongthotok, chathotok khe tongmani yagulo se, Soitan bo haile klek kwrwng no. Phaisai nang pheri hwnkhe le chwng o kahini no kaham khe sio do, o kahini no kaham khe sio. Phai saka bole belok mungja naising naile aswk ba, aswk tabuk ang Soitan kok no teisa naithok khe sajinai ta, o elemba ni hai khe saya o. Naising naile aswk bwthai kwbangma tongo, omo bo naithok bole. O bwkha le khep khep wng laha bwrwini bo. Mokolni naithok ba chwng ba teibo naithokna muchung le. Sikla sikli rok boro tongo. Hamjak phuru le ai jotoni chwla kaham kuk se borok bo mano muchung nigwi de. Hinkhe o bwrwi rok bo hai ta, chwla rok bo hai ta, bwrwi kaham kuk se nai nigwi de. Mane mokol, mokol hinkhe aswk naisidi, aswkno nai. Tei abono manna muchung. Abo khe bwkhao, bwkhao chao. Je kuno jinis chini langmao chini bwkhano chakha ta, nwng borna sara tei kuno. O Eden thaiblwngo aswk chamung naithothok bebak tongo, twi tongo, mal mata bai tongo. A kaisa jinis Kaitor dagimano ta chadi hwnma bai. Phiya borok Soitanni kok nama bai abono chala. Chwng sio aboni consequence tamo. Aswk Kaitor chwng sasa tamo, Kaitor ba borok bai ma malai tong phai, sabalai ringwi to tong phai, thanda jora wng phai. Phiya Kaitorni kok normani bai borok tabuk khe buphang besero sokphijakna chengthani khe. Adamno nukha bwle Kaitor, "O Adam, Adam, nwng borok?" "Ang nini khorang khnao, ang nono kirio," hwnwi sajakha bwle. Kaitor o Adam bai Ibno tago, tabuk aswk bini takjak borok, close borok. Kirina se ma chengthani khe bwkhani, bwkhao se kirina hapkha, tamo khe chaya khlaimani. Phiya ba Kaitor borokno swngphuru, "O Adam," Adam gosiya bwle, bo sak gosiya, tamoni sa, "O nwng ano tagwi rimani bwrwi, bo sano charo," hwnwi sa bwle, bah, tamo hai bwrwi nono dai khe nwng bwle chana kwlai ba? Tabuk romsini ta ani upa saka ta, "Ai nwng thangdi, uar sumsok khaidi, tamo bini kok khaidi, ang sumsok khlainai." Ang khlai khe ang no result manai. Phiya o Adam gosiyawi bihikno dagi di, ani bihik se khaio. Bihikno swngphuru bihik bo gosiya, chibukno se sai Soitanno. Aboni bagwi borok joto swraimung nang. Swraimung nang khe tamo wngkha, rwkhlai rohorkha. Aswk tongthok tongjagani, jao hwnwi rohorkha. Thangsini norok, norok kolom twi khiklai tabuk norok samung tang chasi. Aphuruni simi bororokni langmao thwinani chengkha. Salsa ya salsa chwng joto thwina nangnai. Abo Hibru 9 ni 27 o sao. Uaisa joto borokno ma thwinai. Aswk tongthotok, chathotok, nwngthotok, naithotok jaga tong phano borokni langmao swraimung chwng sirwngwi gide. Aboni bagwino chwng obono uansugwi naidi. O Eden thaiblwng aswk naithotok phano tini o nwng tamni bagwi swraimung wngna? Tabuk obono kahinino khwnawi ang Tripura hani kahinino norokno sanai. Tripura hani kahini chwng uansugwi naikhe rangchak ha hwnwi chwng uansukjago. Tamni hwnkhe rangchak bai khai tulana khai chini Tripura hani kahinino sao. Norok o rwchapmung tei khnakha, khukphang bo hamo, maiphang bo hamo, chini o Tripura hao le. Mane, obo tei da khnakha norok boi da pori, rang bwtang boi da porikha kebo? Porinai rok norok Kokborok bijap pori. Rang bwtang bijabo obo norok nai. Tripura hao sudu rangchakno Tripura hani bai simi swiya. Mwswi rangchakni kogo swijak tongo. Watwi rangchakni kogo tongo. O dadayoi watwi rangchakni jorao chwng kukulaiya hwnwi sao. Tiprasani rwchap. Omo hai khlaiwi rangchak bai khlaiwi sujakmani tongo Tripura hao. Abo tamni bagwi sujak, sajak mani khe Tripura hani aswkno rangchak bai tulana khai sao, oro mungsa phano hamya kwrwi. Chwng thanaio Biennial General Assembly Umroyo thangphuru o gari o chwng sai thangnai le. Nainai le o Shillong aswk kwchangma tamo hamchina ba bongni oro thanai. Tripura hao le mungsa hamya kwrwi. Bebak ham. Aboni bagwi rangchak ha hinjak. Huk khlai khe bo borsa aiwi a chamungno chwng bagwi chai mano hwnwi sao. That means, o Tripura ha aswkno naithothok, aswkno kaham, bebak manthogo o jaga o. Mungsani biyal kwrwi. Phiyaba, tini tamo wngkha. Aswk naithothok phano o rangchak chwngno rwphaina phaiphuru, diamond chwngno tubui phaiphuru o chwng yachaknai, yachakyani bagwi komo. Tabuk a diamond tamo? Kothoma kaham. Tripura hao kothoma kaham phai sok phaimani Kokborok sanairokni bisingo ang sanai. Rajani thani o phaimani. O yang Jampui Hill borok le bo masingno kothoma kaham borok Kaitorno yachakha. Centenary bo borok palai. 1700, 1800 sotabdi, 17 and 18 century rogo missionary rok phai. Kaitorni kokthai kothoma kahamno tubu. Ni kothoma kahamno yachakdi, phiyaba kothoma kahamno yachaknani cheng. Tei amai khlaiwi Dhormo Manikyoni jorao chini raja Brahman rokno paina hakha. Bini bijap swinani abo wngkha Baneswar bai Sukreswar. Je dino o Kaitorno khulumnani chengya, Kaitorni kothoma kaham phaimani no yachakya, aphuruni simi no komornani chengkha khani gede. Tabuk bo chini borokni bisingo, chwngno swraimung de nangkha, hwnlai bele, hwnlaiya diba? Chwngma tamo swraimung de aswk nanglang? O Eden harung aswk naithothok phano se Kaitorni kok normani bagwi borokno aroni rwkhlai narwkha. Borok tongthothok khe tongmangla khamo diba Adam bai Ebi? Mangla khamo de? Borokni thani tamo bipod tongba, tamo biyal tongba, mungsa biyal kwrwi bele hai phano Kaitorni kok nornani nono aswk borok khatungjak lang. Kaitorni kok normani bagwi bebak kheno borok tongma. Tabuk chini Tripura hao, chini Tiprasa dophao, chwng Tiprasa dopha hwnkhe oro joto khobjago, hala twma twma Kokborok sanai bebak joto Tripura hani bwsa. O Kaitorno yachakyani bai bebak kwma kha. Bebak kwma kha. Ang aswk history rokno saglak, teibo sana khe teibo saiman. Chini raja tula dan khaima rok. Tula dan hwnmani khe borok hilik maswk rangchak duk phai rwma rok. Ang aborokno aswk saglak. Tabuk ang sanani naimani khe, o Tripura ha aswk rangchak ha phano, tini tamo ani bagwi aswk swlaimung wngma hwnmani khe, ang sanani muchungmani khe, o kothoma kahamno chwng yachakyani bai, o kubui Kaitorno chwng yachakyani bai, tini o chwng biyal bipod, jwngjal, birman chwng nangwi ma tongo. Uansugwi nai, nwng borok kwrwi, nwng borok kwma. Aboni bagwi tini o ang sanani muchungmani khe, ang khasingo elembak porimani. Subraiyung Kaitorno hwnnai a dopharokno hamchajak, Subraiyungno Kaitor hwnnai a dopharokno hamchajak. Je borok Subraiyung Kaitorno Kaitor hwnwi khulumnai, a dophano hamchajak. Phiyaba uansugwi naidi, tei bisi bwswk chwng lengpra. Israel dopharok Ijip hao Kaitorni kok khnayani bai selengma khatika. Bisi bwswk saidaman? 430 years. 430 bisi borok Ijip hao selengma khatika. O 430 mani khe borok thang phai wngma rok bebak khopjak rok. Tei borokno phiyogwi tubui phaimani simi Kanan hao sogwinani borok bwswkna Ijip hani simi 40 din nangmani se. Phiya borok Kaitorno complain khai, tongthok, o Kaitorno khibimani bagwi, Kaitorno kiriyangmani bagwi, Kaitorno hamjaknani siyangmani bagwi 40 bosor nangkha borok Kanan hao sogwinani bagwi. Je Kanan ha Kaitor swmai bai khai samani, dud bai lai yorjak a ha. Tini o chwngbo Kaitorno chwng tabuk jora le chwng sini laha. Kaitorno, chini Subrai Kaitorno chwng le yachak lai kha. Chwng yachak lai kha kaham khe. Phiya ba o Kaitorno chwng bwswk jora tei hamjak. O Kaitorni kokthai chwng bwswk jora tei khnaui tong. O Kaitorni hamjakmano ang bwswk jora tei ani borokni thani o rwi. Chwng bwswk jora tei Kaitorno kha sugwi suri. Bwswk jora tei Kaitorno kha sugwi lo. Abo chini future decide khlai. Abo se chini thinang wngnai. Chwng Kaitorno kha sugwi lobwi suri khe, chwng dophani bagwi Kaitorni thani kha kabwi suri kha hwnkhe, abo chini thinang wng phainai. Tabuk nwng tamo khlai, abo se chini thinang, abo se nini thinang. Chini thinang tinini samung bai se. A thinang mani khe khwna bo wngwi mano, tei bisi sani pore bo wngwi mano, bisi bisini pore bo wngwi mano, tei bosong bosong bo wngwi mano. Aboni bagwi tini o ang sanani muchungmani khe, phaidi, chwng Kaitorno le yachak kha. Hai phano o swlaimungni yakni yoknani bagwi chwng Kaitorno sabrum, chwng sak baithang, chwng dopha, chwng nukhung, chwng kami, Kaitorno salbrum, horbrum lobwi suriwi tongnani. Hakhe Kaitor chwng bai tongo. Tinini sermon, tinini chini speaker ni kokthai chwng khna. Kaitorni ganao tongkhe Kaitor chwng bai tongo. Bo chwngno khe se khibiya, yachakya. Je dino Kaitorno chwng yachak kha, a dini simino Kaitor chwng bai tongo. Tabuk chwng bwswk jora twi Kaitorno kha sugwi bini thani o chwng langma yapha, abo se chini thinang. Kaitor o kokthaini bisingtwi chwngno kupulung khe hamari khaithung. Amen.